channel aku Ruleta Fitri. Hari ini aku mau bikin tips beauty buat kalian. Tipsnya apa sih kira-kira? Tipsnya adalah caranya merahin bibir kalian yang menghitam dengan cara yang ampuh dan ramuan yang alami. Bisa dipakai buat anak-anak, orang dewasa, remaja, kakek-kakek, nenek-nenek, pokoknya bisa dipakai buat semua kalangan usia. Sekarang gimana caranya? Sekarang kita siapin bahannya dulu. Pertama-tama kalian harus siapin perasan air lemon, juga madu murni. Kalian harus pakai madu yang murni ya guys, nggak boleh yang ada campuran gulanya, madu rasa atau yang sejenisnya yang banyak campuran, harus madu murni kayak gini. Habis itu kalian siapin juga gula pasir sebanyak 1 sendok teh. Bahannya udah aku kasih tahu, sekarang caranya adalah 1 sendok gula pasir ini ditambah madu. Ditambahin madu setengah sendok teh. Gini caranya. Habis itu ditambahin 1 atau 2 tetes air perasan lemon, sedikit aja. Udah gitu, sekarang kita tinggal campur, tinggal aduk. Nah, udah jadi kayak gini, kita tinggal scrubin aja ke bibir yang mau kalian bikin jadi merah. Caranya kayak gini. Nah, ini tinggal digosok-gosok aja si scrubnya ke bibir kalian. Kalian usap-usap lembut. Nah, berapa lama sih Fik? Scrubbingnya itu 5 menit aja, atas sama bawah. Ini tuh bagus banget buat kalian yang biasa beraktivitas di luar ruangan ya guys. Biasanya kan kalau di luar kena sinar UV matahari, bibir langsung aduh hitam banget. Itu bagus buat kalian yang biasa di luar. Kalian masker ini 1 minggu selama 3 kali, aku jamin bibir kalian akan merah merona secara permanen. Nah, udah kira-kira merah kayak gini, tinggal langsung kalian bilas aja, kalian bersihin. Sekarang kita mau bilas. Nah, udah selesai, udah dicuci, jadinya akan semerah ini. Bagus banget kan buat kalian, bibir-bibir kalian yang hitam. Oke, sekian videoku kali ini. Semoga kalian suka dan bermanfaat. Jangan lupa di like dan juga di subscribe buat yang belum subscribe. Dan juga di komen selanjutnya aku bikin apa lagi. Kalau kalian mau request di situ boleh, nanti aku bikinin videonya sesuai sama kebutuhan kalian. Sekian dari kita. Assalamualaikum. Dah.